Uchore bwao bwa gisiasa na inya bwa uchore bwambiririe gatene ma Rais William Ruto akigambithwa kotini ya kimanthiguru ya The Hague, Netherlands, na aria Kindiki ari wakiri owe. Bairi baba ibagwatanire na kwa achore bakui mono mwankira nandi Kindiki na acokete athurwa seneta wa Tharaka Nithi na kinya atwika munini wa spika kibindini o kiu. Kindiki ikarikanwa niwe wari murungamiri wa kura cia urais nyombene ya micemanio ya Bomas. Nyumene Ruto akwa rais na atwikire minista wa ukaria bwa ndene na wathani bwa matura, ministry iria akagwatira mwanka nywe muuma jwa kutwika munini wa rais. Nabo akari ba Tharaka bariuga atia iguru ria kuthurwa kwa mutana wao kwa munini wa rais? Paul Kabithi na kurikithia rugendo rwa muthomi uju wa watho na ri mukinya na ari muritani wa watho. Ati akaonekane. Akaenda akaketi hapo kwa kiti kama sinema, hakuna hata kitu aliambiwa aseme, akarudi tena. No nyanya baria banjire nyuma ya Uhuru Kenyatta bena William Ruto riria bathetagira kotini ya kinthiguru ya Hague, bagucinda Uhuru Kenyatta amwe na William Ruto barugama giti kia rais barakuruka mwankani wa 2013, nwe Kindiki arakuruka giti ya seneta wa Tharaka Nithi kiri kithurano giku. Kiri seneti Kindiki nombire kuthurwa mutongoria wa baria baingi kiri gipindi kia mbere. Kia biiri arathurwa munini wa spika gikongoro kiria atunyirwe nontu bwa kwigua ari mundu wa Ruto na akiririkana wa Ruto ibari bakwanjirie kwigua bena mpatho na Uhuru Kenyatta kagitani gaku. Kithurano gikuruku gigukinya Kindiki ari na wiru bunene bwa kurugama giti kia gavana wa Tharaka Nithi. Ara William Ruto athungire kithurano gitikirie mieri imikai mbere ya kirindi kianini gia Kathwana. Araira Kindiki arekane na giti giki bagacia utongoria bwa nthiguru. Ara bathire na gwaigua akari baikithire nkoro mathangu ta munyua mwaro ibaumbire gucinda Kindiki aranenkerwe giti kia waziri wa ukaria bwa ndeni. Kiri kithurano giki Kindiki nwagwe ari muraithiri wa kura munene cia Rais Ruto kagitani gaku. Na proved enough, is a man enough, na nakaririe kura, na Ruto atangachwa mushindi. Nyuma ya munini wa rais twe Rigathi Gachagua kwaibaibirwa gitini giki, indi akari baingi nteere ino cia Tharaka ibonanitie nkena inene nyuma ya Rais William Ruto kwendekithia Kindiki atwike deputy president wa imbia. Bottom, bottom, na ntugu ya munthi akari ba Tharaka Nithi na Kenya mzima tukoona ya kwamba, kwa kusema kweli, President William Ruto athura munini wake kuumania na community iria nini kabisa. Yes. Akionanagia ya kwamba we arambiria bottom, tuthiite up, si ni kweli? Yes. Kunarikana kitu ajabu sana katika dunia hii. Ati kweli Tharaka saa hii, watu wa Mukothima, tuko na vice president. Kitu ambayo naweza omba vice president wetu akifanya kazi. Sababu ni mtu mchapakazi. Tunaomba ya kwamba hii barabara ziko area hii zimalizwe kama vile wengine walikuwa wanamaliziwa barabara zao. Kiro giti gia interior, kana majority leader record yake nionanagia utire ministry kana ba sector gwatiregwa igaciukagira, na i Kenya yonthe kumwenda, ti Mount Kenya, ni mutongoria wa nthiguru yonthe ya Kenya, ukathi Mombasa, ukathi Kisumu, ukathi Eldoret, ukathi guntu kunthe kura, waigua antu bau bakuuga Kithure Kindiki niwe ukuganira iratuni bia deputy president. Bottom up iratwiraga nombite kumiembrace, nontu UDA bai na slogan ya bottom up. Atiathukia Mugikuyu kana Munjaruo kana Mwikamba, babaingi athukirie Mutharaka Maina kuma bottom na ara Kenya mwicho buru. Kindiki, wou waukirie bendera uri minister wa interior, miukirie uri deputy president, uprovire Kenya ya kwamba Mumiru kana Mutharaka Nithi nombe kuruta wira ta kabila iringi, na utakwendera umwe no uriku umbe gukiria bendera yetu ara iguru, ukamitiga tugicwana gatako kangi. Kara bwega muntu ni ya kimunene na mantu metu ngwitigia makaumba kuthi bwega. Akiaria Vice Chancellor wa Tharaka University, Professor Peter Kinyua Muriungi, kiathoni gia kwinga Cultural Week muthenya gwa nthi cukuruni ino. Congratulate nthaka yetu Professor Kithure Kindiki nontu bwa kunominatwa i president gutuika deputy president, na kinya gukurukua i parliament atuika deputy president for appointment. Kwogu, as the vice chancellor of Tharaka University, Mukuru wa Njuri, na former chairman wa Meru Professionals, I want to wish Professor Kithure well. Nkiripotera Weru Juma kuma ntere cia Tharaka, mbite wa Paul Ogwa Kabithe.